Здравия желаю, товарищи комрады. Вы на канале TanLLor, и сегодня мы с вами продолжаем проходить GreedFall. 9-й стрим у нас сегодня по этой замечательной игре. Очень долгой и от этого не менее интересной. Вот. Пока что интерес у меня к ней не пропал. Мне казалось, что он начинает пропадать, но нет. История каждый раз ухитряется заворачиваться таким образом, что ты думаешь, а как это? В смысле? Вот. Тебе становится интересно, и ты продолжаешь с новыми силами в нее играть. Как и говорил, то, что дополнительные задания я прохожу вне стрима, чтобы не отнимать ваше время, на стриме показываю только сюжетное прохождение, да. И, собственно, вот. Значит, на прошлом стриме что у нас было? Мы спасли кузена из рук верховного короля островитян. Он куда-то исчез, потом он появился, похитил нашего кузена, убил одного из главных шаманов острова, и местные жители были этому не так, чтобы прям очень рады. Вот. Причем довольно серьезный босс он был, этот верховный король. Он превращался в какую-то огромную такую тварину с крыльями и дамажил довольно конкретно. Ну да ладно. Ну что, пойдемте включаться. Всем огромный привет. Это снова я. Так. Сейчас должна... Ага, вот как это делается. Так, все лишнее, все закрыли. Замечательно. Так, с Сёрой у нас отношения еще стали лучше, но не смог я сделать, чтобы была прям любовь-любовь. У нас любовь получилась с мужчиной, с Васко. С Куртом, Сиорой, Альфрой и Петрусом у нас просто дружба. Да. Так, торговое содружество, но это наша фракция дружба, мостовой альянс, телема, симпатия, монетная стража, подозрительность. Вообще плевать на них. Те еще заговорщики, и я не питаю никаких надежд, не пытаюсь завоевать их доверие, потому что они себя показали с очень паршивой стороны, как фракция. Нафты дружба, островитяне дружба. В принципе, все хорошо. Ничего плохого вообще нету. Так, мне нужно... Что нужно? Мы выбили меч. На него требуется 5 ловкости. Очень много, конечно. Выборы. Обратитесь за помощью к Глендону. Я не помню, что тут за задание такое. Ну, сейчас пойдем смотреть. Так, епископ. Сейчас мы промотаем просто. Ага. Чтобы эти знаки исчезли. А то что они присутствуют. Так, новых монстряк каких-то встретили. Левольг. Вот как они называются. Овца. Вот он. Надаек Менеймен. Хранитель, который выглядит как получеловек, полуптица. Этот великан связан с горами и умеет летать. Жесткий такой парень был на самом деле. Надаек. Вот этот тоже очень бронированный парень. Вроде как бы прямоходящее существо, а пасть как щупальцы. Короче, ужас. Это тоже какой-то ложе хаоса из Dark Souls. А вот этого привезли на континент. Так, нашли мы еще несколько локаций. Так, ну что, давайте перемещаться. Так, сейчас минуту я... вот так себе поставлю. Так, вот этот меч. На него ловкость нужна 5. Очень хочется его, конечно, в руки взять. Но с другой стороны, его даже никак не улучшить. То есть он тупо бьет на 517.
О, смотри, можно что-то купить. Выработка ярости побольше. Ну, в принципе, а почему бы нет, да? Можем же. Ладно, может, оно того не стоит. Меткость 3. Ну, с этим, да. В принципе, это ружье неплохое, довольно мощно бьет. Но просто теперь у меня главная мотивация ловкость прокачать до максимума. А я так посчитал, если даже все сбросить навыки и прокачать эту ловкость, то пострадает очень сильно все остальное. Поэтому, наверное, мы пока этого делать не будем. Ладно, давай узнаем, что за новые задания. Alas, his was not the only tragic loss. Your High King, Vinbar, is also dead. He was taken by folly. He went away into his mountains after killing Katasach and capturing my cousin. Nothing I could say would allow him to see reason. Are you telling me that you were the one who killed him? What happened? How could a friend of Katasach do such a horrible thing? I'm sorry, but your High King did not leave me any choice. He was at the point of killing my cousin and then he attacked me. He was becoming a guardian, a Nardaig. Perhaps it was for that reason that he lost possession of his wits. I believe you. You have sufficiently proven your friendship. But something escapes me. Why? Why would Vinbar have done such a thing? His offering to Tiafradi does not justify what he did. You know that I wish to see Enonmil Frictaman, and he was the only one with the power to allow me to do so. I would not have caused his death voluntarily. Believe me, I'm just as sorry as you. Undivorced Tire. We will celebrate his memory as well as those of all the members of our council that have fallen. Vladnit, Katasak, and now our High King. These are dark times, but in spite of our mourning, we must elect a new High King. The children of Tiafradi cannot remain without a guide. All the more so in these troubled times. I will notify the Mal of all the clans, so that they may know to travel here. Who has a chance of being elected, in your opinion? Deirdre is powerful, and many clans would follow her. The wisdom of Dunkas will also attract support from many, and there is also Ulan, a clever fox who is very capable of convincing the entire world with his honey-dripping words. Deirdre, Dunkas, Я за Дункаса. I must convince them to help me if they are elected. I suppose. I must begin the preparations. You must leave now. Ща, погодь. What can you tell me about your god? That the word God is too small to hold him. He is Tiafradi in all and everything. The wisdom of his people, the gentleness of his... You are looking for wisdom to heal the Renaxe. He is much more than that. Ладно, это я уже слышал. I don't know. Each of the 3 chiefs that I spoke of could win. It is possible that some amazing feat places one of the Mal above the others. If Bladnid had been victorious, she would certainly have won this time. But that was not to be. Is there anyone else among those presenting themselves? Do not take me for someone born last summer. You want to influence the vote for your own gain, but you shall fail this time. And you must go before the one we have chosen. Can I do anything else for you? I must leave. Goodbye. Qua awelem seg. Да, и тебе тоже. Так. Короче, нам, я так понял, сейчас нужно завоевать доверие.
Вот так. Давай к Дункасу пойдем. Я не против, чтобы он стал самым главным главняком тут, на острове. Он вроде самый такой прикольный из них, что ли. Дункас, привет. What brings you here on Almanawi? I'm the bearer of bad news. Vinbar, your High King, is dead. Ande vosh tire. He was a great king and a very wise Donegad. We haven't seen him in a long time, but his memory shall be honored. Glendan told me that you would probably be among those who would want to take his place. I am not looking for power, but Tifradi needs peace and balance. And I fear the other kings may want war, or be motivated by ambition. The Renaissance brought chaos with them, and our island has suffered. We cannot change the past, and chasing away those who came does not make sense. The wound is there. Refusing to acknowledge it is pointless. But wounds can be healed, and my clan knows how to do this. So if you're worried about my intentions, if I were to become High King, I'll lay them out for you. We must find balance with those from the remote island and live together in harmony. But for this, we must teach the Renaissance humility and to respect the earth. I would like to meet Enonmil Frictamen in order to find an antidote for the disease that is destroying my people. If you were elected, would you help me in this endeavor? You are a Karants of our clan, and I have witnessed your wisdom and benevolence. I would be glad to help you meet Enonmil Frictamen, and I pray that he will help your people. But you should know that my election is far from certain. The spirits are divided, and some are thirsty for revenge. Would there be a way to make sure that you get picked? I do not like the idea of using such a method. But yes, there is a way. The High Kings of old wore a legendary crown, said to be a gift from Enonmil Frictamen. The one who became the first guardian is believed to have taken it with him in death. If someone were to wear it in these troubled times, they would definitely be chosen by the others. Понятно, мне нужно найти какую-то древнюю корону. In the burial mound of the High Kings near the village of Vignamri. But it is said that the path towards it is strewn with spears, and that its entrance, situated near a large dead tree, is guarded by a Nadaig Magamen. It is a deeply holy place, and the Guardian will not let anyone enter without a fight. If you do decide to go there, fill your heart with humility and respect, for those who rest there were great men. Now we have earned the trust of one of the pretenders. We just need to find that crown. Are you certain you are willing to influence the fate of all my people to meet Enonmil Frictamen? I understand that you might find this idea unpleasant, but the survival of the whole continent relies on this encounter, Siora. It is my feeling that you do not understand the consequences of such a decision. Everyone on the island will listen to the words of a High King. Have you thought carefully about what your allies' intentions are? If you approve of them, fine. But if you don't, it would be better to pick someone else. You're right. It's a decision that's more important than our quest for an antidote. I must dwell on it. Че, мы заручились поддержкой всех? Слушай, а если... Давай-ка мы еще с кем поговорим. Может, конечно, зря. Давай-ка сейчас сохранимся и
Посмотрим просто, что будет означать, если мы еще с кем-то поговорим. What do you seek? I am the bearer of bad news. Your High King Vinbar is dead. Dead. And the first Tire. He was a good king in times of peace, but he was plunged into doubt by your arrival. He was no longer at his people's side. Ну да, это мы во Told всем me that виноваты. you would be one of those keen to replace him. That's true. If Bloodmead was still here, I would have given her my votes and followed her into battle. But since she's no longer with us, I must obtain the title and do what should have been done a long time ago. Drive away the Renaigse and take back our island they want to enslave. Понятно. С тобой лучше не связываться. We will drive away the Renaigse. You are Onol Menawi. You will have to pick a side. I see. If you were to be elected, I would need your help to allow me to meet Enon Miel Frictiman. Only he can help us cure the malachor. Why should you be preoccupied with a disease striking those we want to drive away? I have my own reasons, but you should know this is the best way for the Renaigse to leave the island of their own accord. You have helped my people. You are our Karants as well. You can count on me to help you. Once I am the High Queen, I will lead you to the sanctuary. You seem certain you will obtain the title. Those who covet victory must do everything they can to obtain it. Don't you agree? The old kings wore a legendary crown, which was lost during тебе the тоже war корона against the нужна. people of the sea. Понятно. Whoever were to retrieve it would be chosen. Ладно, давай вот у третьего главы узнаем, что он думает про нас и какими методами он будет действовать, если станет верховным королем. Я все равно ее думку отдам. But it is said that the path leading there is strewn with spears, and that the entrance is marked by a dead tree, and protected by a Nadaig Magaman. Do not worry. I will find this place and retrieve the crown before the election. If I want to be certain of the outcome of this vote, I'd better go and get this crown myself. Anything more? I need to be going. What will I say? Так, ты точно нам не подходишь? Так, Улан. Улан у нас вот здесь. Посмотрим. Вернее, узнаем, что Улан может предложить. Мне кажется, нужно Сиору оставить, наверное. Что-то она не очень рада в этом всем участвовать. To what do I owe the pleasure of your visit? I regret to inform you that your High King Vinbar is dead. And divorced Tire. But why have you come to notify me of such sorrowful news? Glendan has informed me that you are most likely among those who will want to take his place. It is true, and I will perhaps be able to obtain it. I understand that you may be worried about my intentions, but rest assured, I seek only to bring peace to our lands. Peace brings life and prosperity by creating an alliance with the people of the continent. The lives of our people will be improved and happier. There is something I would like to ask of you, if you were to be named High King. I would be thankful if you could allow me to meet Enon Miel Frictiman. Of course. If I become High King, I would be glad to help you. You are Karants of Ignamri after all. If you really want to make sure that I win, you will need to seek the crown of the High Kings. What is that? It may only be a legend, but it is said
that high kings used to wear a very ancient crown. The first Ладно, guardian. пусть договорит, не будем его расстраивать, что мы и так все знаем. If someone were to wear it today, they would surely be chosen. And where is the first guardian's tomb located? Somewhere not far from here, since he fought his last battle nearby. The entrance to his burial mound is said to be guarded by a Nadaig Magaman, the path that leads to it, marked by his spears, and its entrance by a large dead tree. But beware, the Nadaig will not anything else. Nothing. Ладно, поддержкой всех мы заручились. Осталось дело за малым. Так, кого с собой взять? Курт, давно с тобой не бегали. Пойдем побегаем. Где-то здесь, да? Ладно, побежали. Если я у того алтаря был. Наверное, был. Скорее всего, был. Хотя, погоди. Может, он, знаешь, в каком-то этом узеньком проходе, либо стену там надо взорвать, что-то такое. Значит, взять с собой вояку. Отлично. Немного, конечно, но по чуть-чуть, по чуть-чуть. Увеличивает действие, дополнительно позволяет отравлять пораженных врагов с помощью навыка бомба. Не, подожди, я что-то другое хотел. Устанавливать больше здоровья. Дополнительно позволяет установить броню с помощью навыка исцеления. Ну, давай, пусть будет броня тоже, да? Не так, чтобы прям очень надо было. В принципе, и зельями можно отпиваться, броню устанавливать. Но это тоже будет полезно. Интересно, скоро там левел еще подниму. Да, сюда. Я тут точно был. А что я тут делал? Просто так, что ли, путешествовал? Я тут был, но, видимо, не смог побить босса и пошел отсюда, да?
Так, ладно. Не то. Магическое исцеление. А, бомбу не поставить я уже. Ладно. Ау. Нормально ты кинул. Собака-диверсант просто втихую открывает дверь. Про это никто не слышит. И лежит тут, сопит. Так. Ау. Так, это была ярость, я понял. Ошибся немножко. Есть. Альфра, а ты где там, дурочка? Почему я тут только с Куртом всем этим страдал? Ну да, я, видимо, просто не стал с ним драться. Развернулся и ушел. О, интересно. Большой данжик будет. Воспользуемся правилом правой руки. Когда не знаешь, куда идти, идешь просто по правой стенке, по периметру, и куда-нибудь придешь. Я готов был даже поставить, что сейчас какая-нибудь засада будет. Отнюдь.
Ты, сколько у нас тут? О, о. Отлично. Так, один навык и одна характеристика. Прекрасно. С характеристика ловкость, то, я думаю, очевидно, что мы будем выкачивать, да? Да. 4. Ну, остальное все вообще нельзя трогать. Меткость еще нужно хотя бы до 3 качать. Эти-то я не трогал вообще. Давай ловкость. Так, а из навыков на союзников вдвое меньше. Дополнительно позволяет оказать на союзников вдвое меньший эффект с помощью навыка. А, типа и они еще хиляться будут. Ну это ладно. Так, ну яростью я бы не сказал бы, что я прям так часто пользуюсь, конечно. Мощная бомба. Позволяет собирать ингредиенты на месте взрывов после использования ловушки и гранаты. Гранаты. Позволяет накапливать больше ярости при получении урона во время действия навыка щит просветленного. Дополнительно повышает устойчивость к стихийному и магическому урону. Это позволяет оказывать на союзников. Буря позволяет создать ударную волну, которая накладывает эффект паралич на всех врагов на поле боя. А, ну это тоже за счет ярости. Перекат. Позволяет перекатиться быстро времени поклонения 2 раза. Увеличивает приток ярости при всех атаках. О, слушай, а вот хорошая вещь еще. Позволяет наносить больше урона при нападении со спины. Увеличивает приток ярости при нападении на врагов со спины. А что я это не развивал? Просто бомбу ну, такое. Отравлять, в принципе, можно, но и не можно. Давай лучше туда пойдем. Так, куда я шел? Туда вернемся еще. Все равно тут каждый уголок нужно посмотреть. Понятно. Тупень сицилийский. Красота. Наверное, меня еще один босс ожидает, да? What are you doing there? Так. Here Не так, lie чтобы вы those очень who неожиданно fell facing появились. the first invaders, and you dare enter and scatter their bones. I did not come here with the intention of defiling this place. No. You came looking for a crown of the High King, hoping to choose the one who will lead us. Isn't that what you were looking for as well? Yes, but I am not a Renaigse. I wish to lead my people to victory, and I have come here seeking something that will make it a certainty. And so,
Do you plan on keeping it for one of those who is too wise or cowardly to come and get it themselves? Or will you give me the crown? You need, first of all, to assure yourself that she will help you enter that damned sanctuary. Do not forget that this choice goes beyond the destiny of the sick alone. It is all of the colonies of the island that will need to learn to swim if she is queen. If I give you the crown, you shall be named High Queen. What will you do with this power? You have already shown to all that you are not like the other Renaigse. I will not hide from you the truth. Teafradi does not want to welcome your people. They toy with us, take without returning, kill and pillage. I will unite my people and cast all of the Monesenaig into their ocean wagons. They will go and pillage elsewhere. You want the crown so you can more easily rid yourself of my presence afterward? If you give it to me, you will become our Karants. And we do not chase away our Karanten. And also, you are on Manawi. You are bonded to this land, not to theirs, no? Sorry, Deirdre. I believe someone other than you must become the High King. Точно не ты. Someone more easily manipulated, who will obey the orders of the Renaigse, no doubt. Too bad. Можешь так считать. You leave me no choice. I have come to take that crown, and I won't leave without it. Ну, значит, ты глупая. Enough. I accept my defeat. Take this crown. I am not worthy to wear it, so it seems. So it seems indeed. We will meet again at Dorhad Genadu. Until then, Deirdre. Ну вот. А я только обрадовался. Сейчас драка будет. Скукота. Вот, видимо, остатки кого-то из этих хранителей острова, да? Это у нас... О, дневник профессора Серафедина. Наконец-то мне удалось проникнуть внутрь кургана. Страж нанес мне серьезную рану, но об этом я подумаю потом. В этой гробнице столько всего удивительного. Я думал, островные хранители огромны, но скелет гробницы еще больше. Должно быть, при жизни это было очень внушительное создание. Островитяне говорили, что это был первый из хранителей, которого древний король превратил в великана, чтобы прогнать армию пришедших с моря врагов. Это, конечно же, легенда, но мои наблюдения наводят на мысль, что в ней есть доля правды. Эти существа когда-то были людьми, но превратились в хранителей в результате некоего процесса, суть которого для меня остается непостижимой. Рана воспалилась, а обработать ее нечем. Это прискорбно. Мне так хотелось закончить исследование. Надеюсь, кто-нибудь найдет эти записи и продолжит мое дело. Попробуем продолжить. Да на тебе. Все, успокойтесь. Ты видишь, какие воинственные попались. Было бы здорово еще, знаешь, я вот сейчас подумал, если бы как в Скайриме было, когда ты дошел до конца какого-то данжа, да, и тебе не нужно бежать к началу, а есть какой-то секретный проход, ты его открываешь и выходишь. Ну, вот как-то так. Ну, скажем так, почему бы нет, да?
Вернуться в Дардрахену. Да, копий здесь много натыкано. Вы уже никого не потревожите. Ну да, сюда добежим быстрее всего до этого костра. Перемещаться вот. Знаешь, чего не хватает? Что в конце данжа стоял какой-нибудь камень перемещения, чтобы не бежать потом до ближайшего костра. Я просто телепортнулся и все. Сабля, рапира. Исчезла. Исчез клеймор. Отдать корону одному из... Вот. Ты же Дункан? Ну да. I went into the tomb. I found the ancient crown of the High Kings. And so, you entered into one of our most sacred places. May this adventure have brought you wisdom and understanding of our people and of your own history. This relic is venerated. The one who wears it will certainly be elected. But you know that, do you not? Yes, I do. I need to be certain that whoever is named will help me meet Enon Milfrictiman. I have pledged my honor to help you, and my words are true. But more is being played here than a simple meeting. You know that I work for a tempering of spirits, the healing of wounds of Tifredi, and those of your own continent. But the decision is yours. To the son that was lost and refound on our island. Take it. I trust you. In your wisdom, may we be guided towards a peaceful future. The council has begun to unite. Хоть спасибо сказал. It is time for me to go. Thank you for choosing me. I will do all in my power to bring you what you desire. You have my promise. Спасибо, Дункус. Эта корона, знаешь что? Это, наверное, остатки вот этих наростов на голове одного из, какого-нибудь верховного короля. Интересно было бы из этой игры сделать ММО-РПГ. Что бы из этого получилось? Реально огроменный остров. Можно поделить там на несколько локаций, но чтобы это было что-то огромное, не такое туннельное. Слушай, было бы интересно. Политические игры. Congratulations, Dungus. I'm certain that you will be a very wise High King. And now, are you ready to keep your promise and take me to meet with Enon Milfrictiman? You are burning with the impatience of youth. But according to tradition, I must first go to the sanctuary
on my own. Without the blessing of Tifradi, my title is nothing but empty, meaningless words. Хорошо, Fret да. not. How could I be called wise if I went back on the promise I made my friend as soon as I got elected? Meet me at the sanctuary's entrance in 2 days, and I will open its doors for you. Thank you, Duncan. I'll be there. We spent 2 days twiddling our thumbs in this village. Don't you think we have better things to do? Например. Так нам делать нечего все равно. Курт, все время ты There you are, немного comrades. занудный. How was the encounter? Enon Mil Frichterman welcomed me like a mother would welcome her child. I will have to meditate on everything he told me and think about the warnings he gave. But now he's waiting for you. I will open the way. Once you are in the sanctuary, always stay on the right-hand path and keep a confident Тропу heart. справа. Those who let doubt take hold of them and turn back risk awakening the guardians of this place. Не оглядываться. Wa'aulam say. Ух ты. Подожди, а где я? Я на какой-то новой территории. Надо лагерь организовать. Так, не переместиться никуда. Так, это срез будет. Оставить Альфру и этого. Нет, подожди. Сейчас я посмотрю. Курт ремесло, Альфра наука, харизма, наверное, мне не нужна. Энергичность, интуиция. Да, что бы там не было, давай Сеора пусть будет с нами. Ух ты, это смотри, это мы прям к вулкану подошли. Вот этого я ожидал, наверное, всю игру. Подойти к вулкану и как-то приблизиться к нему. Потому что он все время где-то на горизонте. Хотелось поближе рассмотреть. Так, пойдем сюда, раз тут есть дорога. Когда мы еще тут побываем. Эй, ну в смысле? Не дают спуститься. А и он напоминает локацию этого в Мархейме. Там было что-то такое вулканическое. Это, я так понял, горячие эти источники. Это магма стекала. Круто. Тут не спуститься. Ну, тут что-то есть. Ладно, что бы там ни было. Пойдем сюда. И причем, смотри, мы по дороге вообще ничего не нашли. Каких кустов там с чем-нибудь. Ой, что-то с контрастностью стало. Вау. Какое-то дерево вечности, да? Давай смотреть.
since your arrival. I hail you, Enon Mil Frichtemen. I have come to you to find a remedy. A cure for the disease of a distant land. Her affliction was to be poisoned by her own children. Her veins rot in stagnant water. Her earth now bears poisoned fruit, and her children wither and die. And still it is those same children who can heal the lands, and with them heal themselves, if they only want it truly. They could be taught by my children, learn to give back in return, learn to heal. But for that, I must survive. I have seen by your side the shadow grow, taking form. Fed by the venom of intrigues from faraway lands, he spreads it today in my sap. To save his own life, he stole my strength, and that strength has driven him mad, because it is not made to be taken. He draws each day a little more from me, and threatens us all. His hunger has no limit. Он про Константина или про кого? I don't understand. Who are you talking about? The one you call Constantine. You must stop him, or there will be no cure anymore for anything or anyone. А как он у тебя что-то вообще мог забрать? That's impossible. How could that be? You must leave now. Someone has followed your footsteps. Someone has entered here without invitation. My children are waking and tracking. They will attack all from us. Flee, or you will be dead. Ух ты ё. Охренеть не встать. Все, сюда больше не пройти. Значит, я был прав. С Константином что-то совсем не то. Ну, а то как, он подцепил малихор, да, весь такой умирающий. И тут вдруг, в принципе, ничего такой стал. Так не бывает. I saw a man running out of the sanctuary, and I heard the cries of creatures inside. Is everything all right? Did you manage to get the answers you were expecting? Yes. He told me that the malachor had appeared because of the way the colonials have treated the earth. It's actually some kind of poisoning. And it would be possible to cure it, but I'm not sure that I understood how. Words that come from the heart of the island carry with them a wisdom, which may sometimes Конкретики хочется. grasp. If you need help, I would be glad to be of assistance. My clan knows how to heal the earth. Thank you, Dunkas. I suppose I just need time to think. You haven't told me everything, have you? There appears to be a storm weighing down on your forehead. It is true. But it is something I must verify by myself. I see. Do not hesitate to come and find me. А я бы посоветовался с Дункасом, что с Константином делать. Qua aulum secarans. Goodbye.
Фрихтемен. Слушай, ну тут вроде ничего нету на карте из таких объектов. Может, сюда и не особо-то надо. А с другой стороны, подожди, а кто же мог выбежать оттуда? А, ну я уже не узнаю. Двери закрылись. А зачем там были спуски эти? Чему они были? Если все равно никак и ничем я не могу помочь. Вернее, никак не могу отыскать того, кто там ошивался. Нам сейчас Константина зарубить нужно будет. Так он же вроде уже как бы, ну типа свой, нет? Что в игре оптимизация хромает. От 30 до 60 FPS прыгает. Всегда так было. Мне, конечно, от этого не легче, но все же. My dearest cousin, I'm so glad to see you. You are right on time. We have visitors, and your advice would be most welcome. Let me introduce you to the emissaries of the Bridge Alliance and TanLLor. Seeing them both in the same room is rather surprising, isn't it? But please, Your Excellencies, explain to us what brought you here. Sire, I have come to humbly request your help. We have been sustaining terrible attacks. Really? Sure. Are the natives behind this again? Unless it is those traitors of the guard. We aren't sure, but it is almost certain that the natives are involved. Governor Burren is hoping that you could send him your cousin, as well as some troops. It would seem that we are in a similar situation, sire. Our city has been sustaining terribly violent assaults, and our losses are great. Our mother Cardinal is begging you to send her some help as soon as possible. Dear allies. А не ты ли наслал на них это, а, Константин? Fills me with sorrow. However, the size of our troops has greatly reduced after the horrific attempt at a coup. Regarding sending my cousin, he's already very busy undertaking a mission of the utmost importance, without even mentioning the fact that what you described fills me with fear for his life, which is most precious to me. No, I really don't see how I could be of assistance to you. Constantine, we cannot remain deaf to the call of our allies. I'm sure I can find time to go and evaluate the situation. I would love to accompany you, but my people are being wrongfully accused. I am certain of it, and I want to prove it. Very well, my dear. You know I cannot refuse you anything. But remember how urgent it is for this antidote to be found. We are so close to it now. Don't worry about it. You know how important this mission is to me. Well, this audience is coming to an end. Your Excellencies, inform your governors of my cousin's arrival. I hope that you realize how grateful you should be to him. Absolutely, sire. And we thank you both for receiving us. May the enlightened always keep you in his divine blessing. Ну, Сан-Матеусу мы в самую последнюю очередь поможем. Constantine, my dear cousin, I'm always happy to see you. What news do you bring? I finally managed to enter the sanctuary at the heart of the island, and I was able to talk with Enon Miel Frictamen. How marvelous! Tell me about it. The sanctuary is heavily protected. Only a High King can open it. I remember you saying that Vimbar's death wasn't going to help us. How did you fix this problem? I had to interfere in the natives' elections and earn the trust of the pretender who seemed to be the best choice. You really are an outstanding diplomat. My father is an old, bitter man, but he was right about you.
Tell me, who did you choose? Dunkus. He's the king of the village of Vigigador, and a Donegad full of wisdom. I'm certain that you have made the right choice. And then what did you do? I was able to enter the sanctuary. It was an incredible experience. It had to be. Oh, how I envy you. Entering the most secret places on this island, talking to a god. What does he look like? Is he some kind of very old and very powerful Donegad? No. In fact, I spoke to an extremely large tree, as strange as it may sound. Fascinating. And I thought that gods were always old bearded men. Did he tell you where the malachor was coming from? Is it a curse that he cast upon the first settlers? No. According to him, we are responsible for the emergence of the malachor. By exploiting the earth so much, we have poisoned it, and the disease has contaminated us through the water that we drink and the plants that we eat. Strange, and yet it seems plausible. So, there wouldn't be an antidote? He says that the earth can be healed, that his children know how to do it. I suppose he was talking about the Donegada. He also said that by healing the earth, we would heal those who live on it. This is a fascinating revelation. It won't be easy for our neighbors to accept it, however. I'm afraid that even my father might receive it with skepticism. Ну так можно только сирену исцелить для начала. Рассказать, не рассказать. Yes. Something rather disturbing. He talked about you. He said his existence was in danger because of you. Really? But that doesn't make any sense. I never hurt anybody on this island. Unlike our neighbors, I have never abducted or tried to convert islanders. I don't think that's what he was referring to. Cousin, please, you know me. I've made some mistakes, but I never threatened anybody. The only person who I put in danger is you. And you know how sorry I am about that. Yes, I do know. Forget about it, will you? This god manifestly wants us to pay for the sins of our fathers and to have his revenge for the invasion. By sowing the seeds of discord between us, he's probably hoping to weaken us. Do you realize that you have succeeded where everyone else has failed? The whole continent should be thanking you. Is there anything you would like to tell me? I must take my leave. Take care, and come back soon. Я думаю, что сначала лучше помочь мостовому альянсу, потом уже телеме. Мостовой альянс меня раздражает меньше, чем телема. Так, что у нас по заданиям? Хикмет. Угу. А из допников, смотри, ничего не появилось. 2 страницы еще тут, 2 тут, 1 тут и 1 тут. Тут у нас что? Фрассонегад и Квенвар. Фрассонегад и Квенвар. Где вас найти-то? Квенвар. Фрассонегад. И вот тут. Ну ладно. Найдем. Подожди, если город штурмуют, как я могу в него внутрь-то попасть? Любопытно, любопытно. Блять, куда забралась? Давай до рассвета поспим. Просто если штурмуют город, правильно? Снаружи.
Как я оказался в своей резиденции, пройдя снаружи. Потому что я тут так давно не был, я уже забыл этот город, серьезно. Алхимик, торговец. Надо к торговцу будет зайти. Ну и к алхимику, может, почему бы нет. Здрасте. I've been hoping you would come. Your Excellency, I heard news of the attacks against Hikmet. I am ashamed to once again rely upon your kindness, but our situation is quite desperate, and you have proven such a valuable aid to us in the past. How might I be of service to you? Animals, creatures have been attacking us relentlessly. They throw themselves upon our defenses day and night. They do not even try to avoid our weapons, rushing as if to swamp us in infinite numbers. Our best soldiers fall exhausted from fatigue, the others die shredded by their claws. Please find the origin of these attacks and make them stop. If we cannot hold out, the entire population of Hikmet will be devoured. I sent a small group of trackers so that they might follow the trail of the creatures. Their last message came from a dangerous area in the hands of natives. The savages are certainly at the root of these evil attacks. Who else could have trained all of these creatures? Как вариант, что кузену нашему. Alas, no. I didn't get the information. You must meet their officer, who will know how to guide you there. She's leading our troops in the outpost at the entrance to the city. Very well. I shall depart immediately. Be so kind as to keep me informed. This affair is driving me to madness. I would like to broach a rather unpleasant subject. Your treachery. I beg your pardon? I am at a loss for words. Have you forgotten that after sending me to save your savants that you then again sought my assistance? According to you, I needed only to convince the Tierna Conductors to provide us with a remedy. But you used me like a pawn, seeking in truth to capture her. I cannot understand why you are reacting in this way. I was certain that the witch doctor would refuse to help us. They have us marked down as enemies, after all. And I had good reason to believe that you would not resort to physical persuasion. You are even ready to use brute force against your own allies. Whatever do you mean? After wounding the Tierna, your spy attempted to kill me, Excellency. And you dare to tell me that my anger is exaggerated. Can I remind you that to assassinate a legate is to declare war against his sovereign? I promise you that I had no intention for any harm to befall you. Ну, может, да, может, это и не ты. I assure you, I implore you, please accept my sincerest and profound apologies in the name of the Bridge Alliance. I can only give you the benefit of the doubt for now, Your Excellency. I'm surprised that your spy has not returned to report the mission's failure. Has he fled rather than assuming responsibility for his crime? I have not seen him, this is true. Which does not surprise me, given all that you have just told me. But know that he will be caught and judged for his crime. Once again, I apologize sincerely for this crime. It should never have happened. Ладно, принято. We need to get our hands on this woman. The remedy is perhaps... There never was a remedy. It was a wild goose chase. Perhaps even some sort of machination. No. That is terrible. This is a great setback. How could I have been so naive? What a shame. I am truly sorry that you risked your life in vain. Would you like to speak with me about any other subjects? I've taken care of your problem with the caravans. The merchant should now be able to reach Hikmet. Captain Rainhild has sent a message to that effect. She has told me that you have shown yourself particularly efficient dealing with these savages. You have my complete admiration and my gratitude. My pleasure. I imagine the captain must have informed you of all that we learned. Indeed, and I am extremely worried. An attack of any significant magnitude would be a catastrophe for our city. We have the means to repel these savages, but it will not be without great losses. Perhaps there is another way. The natives have clearly expressed their wishes. The freedom of their brothers and sisters. I see where this is headed, but I fear that they were not honest with you.
A few natives are being held in the prison of the Coin Guard, but a handful of warriors does not seem to justify an assault of such commitment. They were not speaking of just a few soldiers, but of kidnappings. The victims are only villagers. This is inexplicable. We have taken no villagers. Of course, we answer their attacks in kind. And at times we have taken prisoners on the battlefield. But what use would we have for a few fishermen, hunters, and weavers? Might it be possible that these kidnappings have taken place without your consent? I doubt that. But of course, it is always possible that a few bandits might have stolen a shipment of arms. If that were the case, that would explain a great deal. Since you have been of such service to my people, and this grievous affair seems of great concern to you, would you be able to lead the про одно, а теперь вспоминаем вообще все, что происходило, связанное с Хикметом. Very well. I shall get to the bottom of this affair, Your Excellency. Would you like to speak with me about any other subjects? I have to go. Look forward to seeing you again. Farewell, my lord. Я так понимаю, мне несколько дополнительных заданий, да, накидали? Так, штурм Хикмета. Да, дополнительные задания. Поговорить с капитаном Райнхельдом. Выяснить, куда пошли разведчики. С ней же, что ли, поговорить? Сейчас бежим еще к алхимику и к торговцу. Может, что интересного у них есть. Зелье сна, давай. Кафтан. Ну, понятно, ничего. Интересного у тебя вообще нету. Так, сойдем с другой стороны. Клеймор. О, смотри. Парадный эспадрон. 2 штуки для закалки. Зелье от ожога. Давай. Ну, не так, чтобы он прям очень сильно лучше был. Я бы даже сказал, в принципе, по равнозначности то же самое. Плюс меньше оглушения, меньше ярости. Расход ярости на атаку. Да, наверное, нет. Давай, телепортнемся, всяк быстрее будет. Ух ты его! Капец, вы жирные тут. Смотри, они какой-то магией еще усилены.
думал, сейчас они прямо у ворот будут толпами. Ну, вон, положили нескольких. А вот еще. И стоят себе. Все нормально у них. A group of these enraged beasts managed to get past our defenses. Yes, we fought and defeated them. But how did they make it through? My men are exhausted. We killed some of them, but we were overrun. Our situation is getting more and more desperate. I don't suppose I need to warn you about the dangers of this road. Actually, that is why we're here. Governor Burren sent me. He wants us to find a group of trackers. And I hope that he'd sent you as reinforcements. Silly me. It looks like all we're good for is dying to protect his bloody city. But you wanted to ask me something. Mm-hmm. Like I said, Governor Burren is hoping that I can find a group of trackers, with your help. I'd like to see you try. Indeed, I was ordered to send out a party of scouts, which I did, despite our losses. They were supposed to find the bastard who's been sending us these critters. One of those savage sorcerers, no doubt. Can you tell me which way they went? Sorry, Your Excellency, I won't tell you anything until I receive some help. You have to understand, I hope that these men are alive. They are also under my command. But those who are here with me now are my main preoccupation. And as we speak, they're dropping like flies. Not to mention the fact that if this outpost falls, there won't be much left to protect the city. So you can go and tell the governor that if he wants me to help you, he will have to help us first. I understand that your situation is desperate, that you want to take care of what appears most urgent. But it's not simply about me saving a few men. It's about stopping these attacks once and for all. By getting to their root cause, I intend to put an end to it. And then any help you hope to receive won't be needed any longer. You're right. I'm sorry, these attacks have made me lose my nerve. I don't know what I'm saying. They went towards the west, where the rebels are most numerous. Are you talking about the Danea Exregao? If you like. The governor is certain that these savages are behind the attacks. So I sent my men to find their camp. This isn't the first time that we've tried to find them. But now our survival depends on it. I see. Well, thank you, Captain. I'll try to find your man and put an end to all this. Good luck. And if my men are alive, send them back here, will you? You can count on me. Could you tell me again what it is that you expect from me? We were supposed to receive a shipment of ammunition and medicines, but we're still waiting for it. If you can bring it to me, we would at least be able to heal ourselves and have enough bullets to sustain these assaults. Do you know where this material came from? From your city, New Serene. The caravan transporting it was supposed to pass through here 2 days ago. It must have been attacked. But with a little bit of luck, its cargo should still be intact. Very well. I will retrace the path. It shouldn't be too difficult to find it. The three of you won't be able to bring the crates back by yourselves. 2 of my men will accompany you. Please, hurry. Without them, we're even less likely to hold. We're departing right away. Could you tell me again what it is? We were supposed to receive it from it. The three. We're I must go. Goodbye, Eric. Такс. Найти разведчиков, оказать помощь заставе. А помощь заставе как оказать? А, он тут типа недалеко, этот караван. А, это взять вот этих двоих и пойти куда-нибудь. Не, подожди. Мне... Хотя не, подожди, это же сюжетное задание. Так что да, давай. Soldiers, are you the ones who are supposed to help me search for the caravan? Yes, Your Excellency. We're ready to leave as soon as you wish. I'm ready. Let's go. We'll follow you. А, тут недалеко. Место назначения. Отходите от них далеко. Ладно, не буду отходить далеко. Пусть успевают за мной.
belong to our caravan. Let's take a closer look. This looks like the place the carriage left the road. There are also some animal prints. They were being chased. They must have tried to escape them by taking the small path. Let's follow them. Пойдем по следам. I hope that those who are accompanying the caravan are still alive. You have witnessed the violence of the attacks we are sustaining. They must all be dead. I'm more worried about the potions. If they are broken, Ты зараза. Мощные вот эти акулы, конечно, с хвостами. Могут нехилых люлей вломить. They're all dead. They were torn to shreds. but the cargo is still here, and it looks like it's in good condition. As for the carriage, it's damaged. And without it, we'll have a hard time transporting this to the outpost. Do any of you know how to fix it? There's a lot of work, but I should be able to do it. It'll take some time, though. The beasts may come back at any moment. Make it quick. I'm starting right away. And don't worry, we'll protect you as long as necessary. Ну, сейчас еще кто-то придет, да? А что защищать-то? Полоска пустая. Броню нужно восстанавливать. Без нее совсем тяжко. Че, все? Не все. А вот и вы. Кто-то лезет. Передых. Почти как на арене сражаться.
Останавливаемся. Бежит, бежит, бежит. Сначала миньонов. Жестко. Травят хорошо. И дамажит нехило. Все, последняя волна была. And now we'll have to drag it all the way to the outpost. Let's depart before more beasts arrive. Here you are. I don't know how to thank you. Our cargo has finally arrived. With this ammunition, we'll be able to hold back the assaults, and the medicines have already given a boost to 3 of my men. It wasn't an easy task, so I'm pleased that all this has been useful to you. Here, take this. This is all I can offer to thank you, but I give it gladly. Thank you, Captain. Спасибо. Золотые монеты. I must go. Goodbye, Your Excellency. Так, ладно. Найти разведчиков. Пойдем искать разведчиков. Они же не тут где-то, да? Да, они где-то в другой местности. Значит, телепортнемся. Переместиться. Лагерь. Давай. Во, вот это смотри, это уже поинтереснее. Давай возьмем его, наверное. Оглушение поменьше, выработка ярости, зато урон даже сейчас больше базовый. А вместе с этим, если мы еще усилим его, будет еще лучше. Так, это надо будет к какому-нибудь этому чуваку, ремесленнику обратиться, чтобы он мне нормально все заточил. Потому что мы себе не прокачивали ремесло. О, вот вы где. Who are you? What are you doing here? Are you the scout sent by the governor of Hikmet? Can't you tell? He was worried that he wasn't getting any news from you and asked me to find you. He wants me to help him put an end to the attacks. Have you discovered anything? Yes. A camp of rebel savages. We suspected there was one around here. And we finally found it. They must be the ones sending us the beasts. They all come from this region. And these barbarians have sworn to eliminate us. So we... You may be right, but I'd rather be certain. I know the leader of this camp. I'll go talk to her. You knew of this camp? These savages are responsible for dozens of deaths, maybe hundreds. Why didn't you inform the governor? Because I'm a diplomat, not a scout. You should go back to the outpost now. I'll take care of all this. А вы чё? Идите домой отсюда. Сидят тут толочат.
А, эти. Ну да, эти ярые такие противники. Любых денигадов. Не, ренайксы. Блин, я уже все слова почти выучил. Потом не мешались. Проще сразу от них избавиться. Так, по-моему, чуть дальше вход. Интересно, интересно. Это наши руины, да? Где вероломно поселились они. Блин, я бы такой, что я бы ее прибил на самом деле. Сколько она мне гадостей наговорила, сколько крови попортила. Я на самом деле не против, если сейчас дойдет до рукопашного. Assaults? We have nothing to do with it this time. My men are not ready to attack the big city. They're not being attacked by men, but by beasts. Dozens of them. So, they are also attacking the Renaigse? That's a relief. What do you mean? The animals are attacking us as well. They throw themselves at any man crossing their path, as if they were enraged. They even throw themselves at the camp's defenses. I had never seen anything like it before. We need to find out what's making these beasts so aggressive before they overpower this part of the island. Free? Do you want us to work together? Why shouldn't we? Don't you want this to stop too? That's true. Mal! Our guardian! He had changed! He is attacking our own! What? Come, follow me. Хранитель на своих? Вы сейчас шутите, что ли? Хранителя мне еще не хватало для полной коллекции. Да отвали ты, крутящаяся жопа. Ау. Убьем миньонов. Отлично всех наложить. Что я забыл про него. Вы мне так и будете стоять, да, тут? Если даже хранитель взбесился. Дело совсем нечисто. Наверное, придется Константина убить. Так, все залутал. Давай, давай, навались. По ДПМу нужно их разбирать.
Я же говорю по ДПМу. Господи Иисусе. Так, вы мне помогать вообще будете кто-нибудь? Три брони уже сбили. Нужно ярость накапливать. Да отстань ты от меня. Ау! Жесткий ты парень. Ладно, получил. You fought bravely and you did what you had to do. Our guardian had changed. It no longer recognized its children, and it was the one leading these beasts against us. Something really bad must have happened. Кто-то командовал и зверьми, и хранителями. У кого такая сила есть? Guardians don't get sick. They are far more than beasts. And yet you and I saw the same thing. At last, the attack should stop now. What are you doing here? Who are these Renites? Spies? They only came here to discover the source of the attacks. And they thought we were responsible. Why are you still here? You should have gone back to the outpost. I'm sorry. We were uncertain that we could trust you. You said you knew these people, and then we heard cries, and saw the giant creature attacking their camp, and we realized that it was this creature who was leading the beasts. And you discovered that we weren't to blame. Yes. I'm really sorry. We should go back to the outpost now. Then, if we let them go, they'll tell their leader the location of our camp. Are you prepared to swear that you will never speak of this place? You saved our comrades and maybe our city by killing this beast, so... Yes.
We swear. I hope that they will be true to their word. Fine. They can go. We are extremely grateful. Thank you, Direct. Now, let's go tell the governor of Hikmet about this garden. Qua awalen segrenaig say. And if you find the one who's behind all this, kill him. Обязательно. Жесть. Вот это мясорубка. Там пустота. Там, наверное, что-то сюжетное будет рядом с этим водопадом. Потому что не бывает таких красивых мест. И чтобы они были полностью бессмысленны. Ну, чтобы там не знаю, не было ни алтаря, ничего. Так, ну ладно, бежим в лагерь. Незаконченное письмо молодого разведчика. Отец, меня определили в разведчике на заставу Магасвари. Служба здесь непростая, но виды такие, что дух захватывает. Мне поручают важные задания. Видел бы ты, как я крадусь среди деревьев, словно лиса, и наблюдаю за дикарями, которыми кишат окрестности. Ты бы... Ну да. Это я нашел одного из разведчиков, на которых было задание. Неужели Константин управляет этими нападениями? Просто починить... Ладно, там зверей еще куда не катит, но хранителя это вообще что-то за гранью. Так, давай апнемся. Что у нас было? При всех атаках позволяет носить больше урона. При контратаках. А как контратаки делаются, хотел бы я знать. Ладно. Получение. Так. Дополнительно повышает устойчивость к стихийному. Позволяет оказать на союзников. Буря. Длительность 9,5 секунд. Давай, может, до бури докачаемся, потому что все остальное я, в принципе, особо не вижу смысла. Если вот ловушки, но я ими не пользуюсь, а гранаты, я так понимаю, не очень сильно дамажат. Взрывная тень — это что-то на рукопашный бой. Да хотя вроде не совсем рукопашный. Ладно, давай вот это прокачивать. Сюда пойдем. И будем потом взрывную тень применять. Так, по заданиям, что у нас? Штурм Хикмета, поговорить с наместником Бурханом. Сила воли Дэй. Ладно, я не буду из-за этого силу воли прокачивать. Хотя, может, и стоило бы.
Алхимик, торговец, а ремесленника нету. Ремесленник в новой сирене, наверное, есть. Надо будет туда заглянуть, чтобы он мне прокачал оружие. Your Excellency, have you been informed? I've been told, yes, that the attacks have ceased. Hikmet has been saved, thanks to you. Was it the natives, as I suspected? No, they were not the cause, and were also victims of the attacks, and their losses were great. The animals answered to the call of a guardian, whose behavior was totally unlike the others. I've never seen anything like it. It was as if it were drunk, possessed by an unquenchable thirst for blood. These creatures normally protect the natives, answering their call. Why did this one attack them? Are you certain one tribe is not attempting to dominate the others? I don't think so. The Guardian looks sick. No native would treat such a creature like that. There is no doubt someone is behind these attacks, but currently I have no idea who it might be. I suspect you will lead the investigation and unravel the mystery, as is your custom. While waiting, take this. It's nothing much, but consider it a gift to thank you for your help. Without you, the population of Hikmet would have suffered terribly. Thank you. Давай. I'm happy to have helped you avoid a massacre, Your Excellency. Would you like to speak with me about any other subjects? Мостовой альянс, дружба с науками в ладу. I have to go. Look forward to seeing. Farewell, my lord. Так, у меня с ними дружба, поэтому они мне что-то в сундуке оставили. Давай посмотрим. Лучше реально не деньгами, а какими-нибудь вещами, потому что денег тут особо-то в этой игре и тратить некуда. Ну, можно, конечно, там, я не знаю, пойти у алхимика затариться какими-нибудь зельями. Ну, такое. Собственно, почему бы не пойти не затариться, да? А пойдем затаримся. Вдруг у меня зелья какие-нибудь закончились. Мне кажется, что у меня еще полно их. I was honored by your greetings. Купить. Давай зелье сна купим. Так, продать нечего. А, смотри, это я им сражался уже, да, считай. Ладно. Острый клеймор. Стальной двуручный меч. Ладно, нужно его усилить. Так, я вообще купить у тебя кое-что хотел. Ну. Сейчас что-то он сломался по ходу дела. Эй, да слышь? Нашел время ломаться. Ну и иди взад. Не хочешь, не надо. Другого алхимика найду. Так, давай в сирену.
торговец, кузнец. Штурм Сан-Матеуса. Сердце сопротивления. Поговорить с капитаном. А, ну с этой же. Ну это ладно, потом. Штурм Сан-Матеуса. Ну ладно, поможем Сан-Матеусу. Куда деваться? Ой, сирена из всех городов, по-моему, самая некрасивая такая с виду. Зелье сна. Я уже покупал его, несколько штук. Куда мне его? Да, давай. Купить. Нет, подожди, мне не купить. Острый клеймор. Так, навершение. Выработка ярости. Оглушение, выработка ярости. Физический урон. Пробивание брони. Давай, урон повысим. Так, и гарда. Ярость. Физический урон 40. Либо 60. 40 плюс выработка ярости. Ну... Давай, наверное, вместе с яростью. Чтобы было. Так, я боеприпасов, по-моему, хотел купить. А то все равно денег девать некуда. Так, расходуемые предметы. Давай посмотрим, что по зельям есть. А, это типа все, что у него есть. Давай, зелье здоровья. Парализующая ловушка. Так, магическое, стихийное, сильное зелье тумана нужно. Зелье ярости. Магии. Да не так, чтобы прям очень. Сильное зелье мощи, которое значительно усиливает сбивающий эффект физических атак на длительное время. А, оглушение. Давай. Ну, хоть куда-нибудь денег потратили. Это вообще девать некуда было. Так, Сан-Матеус. Давай, погнали. А, и они ж мне что-то еще в ящик положили. Меч Верховного Короля, да. А вот теперь вопрос, да, нужен ли он? В принципе, оглушение намного лучше, и выработка ярости больше. Ну, пока, наверное, есть еще смысл в этом верховном аркебуза офицера. О, издеваетесь?
Так, ну это мое. Вещь хорошая, и пробивание брони хорошее, и оглушение, и скорострельность. Но меткость нужна 4. А у меня нету столько очков. Ладно, пусть лежит пока. Так, давай еще по местному торговцу заглянем. Ничегошеньки. Шляпа инквизитора. А, ну это она на мне. Да, ничего полезного для меня. Взяли хранителя, сожгли уроды. Конечно, что вас любить-то? Вы тут со своей верой ко всем, до всех успели докопаться. Просветленный, только он был прав. Да даже я раскрыл, что он островитянином стал и поклонялся местным богам. Просветленный ваш. Госпожа де Сарде. Your emissary informed us that you were in need of our help. Indeed. She must have told you that we were being attacked. We are sustaining the relentless assaults of furious animals, which some people believe to be sent by the demons of the island. Some people? So you're not certain that's the case? We were mistaken when we thought them responsible for the malihorm. I became more cautious, but no matter where these attacks come from, our men are becoming exhausted. One of our outposts to the east has sent us a distress message. They won't hold much longer. I beg you, you must go to their aid. Maybe they can help you find out where these beasts come from. I will go there and meet them. I hope to make it in time. I am infinitely grateful, Your Excellency. You have proved your efficiency many times already. Вот-вот, прошу не забывать. Put an end to this. I must leave you. Naturally, Your Excellency. Your Eminence. Sir, Desart. I must leave. Naturally. Ладно, я думал, тут тоже будет накопиться несколько разговоров за время моего прохождения. Ай, кусает меня за ногу. Аж нога дернулась. Так, она мне, в принципе, только про заставу сказала, больше ничего. У нее как-то поскучнее, да, задание. Раненые уже отдыхают. You shouldn't stay here. We're sustaining terrible attacks. The animals appear to be crazy. They already killed several of my soldiers. We're actually here to help you. Are you the backup? We were starting to lose hope. I must admit that I was praying for more soldiers, but any help is welcome. We're under attack every night, and we've already lost a lot of men. At this rate, we won't survive another night. Don't worry. We will do everything in our power to make sure that you do. You still have some time to prepare.
before these beasts attack again. Or we could wait together until nightfall. All right, let's wait. Ready, weapons? There they are! Ничего себе, их там. Давай, пока вы в тесном месте. Хорошо. За один удар сразу несколько дамажить. Ага, зараза. Ай. Ай. Ой, добили. Не успел похиляться. Ладно, переиграем. You shouldn't. Yeah, we're don't. Угу. All right. Ready, weapons? There they are! А чего вы ворот не закроете? Скажите, пожалуйста, люди добрые. Do not lay down your arms. There are others. Come on, if you're there. Ну и ладно. Так, тебя посмотрю. Да ну... А, скоты. Что ж мне помешали-то отпрыгнуть? Да. All right. Ready, weapons? There they are!
Так, зелье. Все сильно оживляющий. Зелье ловкости, так. Зелье. Сильное зелье мощи. Вот. Зелье брони. Что, нет такого? А, вот. Ай. Еще. Страшно, страшно. Оборудование давай-ка парализующим покроем. Эй! А вот так будет хвостом не размахивать. Пожалуйста. А, пенек. Thanks for your help. You are an extraordinary fighter. If it weren't for you, the outpost would have undoubtedly fallen tonight. If these attacks are always this violent, even with our support, it won't hold much longer. We must uncover the origin of these attacks. I've thought about it, and I sent a few men 2 days ago in the hope that they would find out where the attacks came from. And first and foremost, why they are attacking. But I haven't heard from them since. I'm afraid I might have sent them to their death. Could you at least tell me which way they went? I might be able to track them. They followed a trail going north of a place the natives call the Woods of Lightning. Thank you, officer. I will do everything in my power to find them. Until then, try to hold on. You be careful. Goodbye. Так, ладно. Дополнительных никаких не дал заданий.
Но, в принципе, неплохо справляемся, да? Можем даже добежать до туда. Все равно недалеко. Да, наверное, это же не их рук дело, раз на то пошло. О, проход открылся, да? Раньше его не было. Туда бегу. Да, туда. Да, тут раньше определенно прохода не было. Значит, я там уже побывал. Так, а вот в таких местах бывают какие-нибудь сундучки с чем-нибудь ценным. Не в этот раз, да? Да, не в этот. А, я помню это место, да. Не то чтобы страшные, но мерзкие противники. Ну, когда их там прям совсем очень много. С ними, конечно, могут возникнуть проблемы. Так, смотри, а мне куда-то сюда, что ли? Идти разведчиков. А, вот, видимо, и разведчики. Отстань от нее. Broken солдатом. Следы зверей привели нас в окрестности Ведлога. Скорее всего, хищников насылают местные еретики. Мы ошибались, звери приходят не из деревни. Следы ведут дальше, к сердцу острова. Мы пошли по тропе на восток. Зверей становится все больше, отовсюду слышен вой. Видимо, мы уже близко. Видели огромное чудовище. Оно созывает зверей и натравливает их на наш город. Попытаемся его обезвредить. У-у-у. А ты чё? А, типа в тебе ключ должен был лежать. Карта у них. Подожди, а что за карта-то? Места, письма.
Оскверненное существо, похожее на хранителя, оно выглядело больным и нападало даже на островитян, которых было призвано защищать. И типа наличие этой карты, это означает, что я могу просто дальше пройти? Видимо, да. А, вот, смотри. Вот тут, наверное, я не мог пройти, а теперь могу. Ух ты, ё. Прям кучу малу. Альфред, ты собираешься что-нибудь делать, а? Стоит себе такая. Самый бесполезный, наверное, из всех, кто меня сопровождал. Так, погоди. Может, тут что есть? Да. А, и я какие-то перчатки еще, по-моему, снял с кого-то. Довольно хорошие. Ну-ка. Поношенные стальные перчатки. Ну, нет. Нехорошие. Давай-ка мы кого-нибудь другого возьмем. Курт, Васко, вы со мной. Термидонсей. А ты еще что такая за крикозябра? А, ты этот. Все, сбили тебе на броню. Ух ты, ё. Блин, Курт, как так? Так, сильное зелье магии. А, надо закалить на этот. Понятно. Только паралич, только хардкор.
оборудование. Парализующее. Вроде успел наложить. Так, зелье брони. Сильное зелье брони и сильное зелье мощи. Ну, ладно, не сильное, но хоть такое. Оборудование. И парализушки. Давай, выбирайся. Ау. Ау. Да ёб твою дивизию, а. Ты резкий, как, блин, понос. И вот что мне с тобой делать? Курт, ты оказался не очень эффективным, да? Слушай, надо какого-нибудь этого, может, Петруса взять, он вроде хиллер у нас, да? Отцу божественной магии, щит просветленного, взрывная тень. Альфра. Оружие, стихийная бомба, стихийная дробь. Альфра точно нет. Сиора. Восстановление здоровья и брони группы. Давай Петруса и Сиору. Попробуем с ними. Так, что я хотел? Туман. А, ярость. Так, сильное зелье ярости, отлично. Оно сразу 3 штуки восполняет. Да дай встать, урод.
Сильное зелье ярости. Смотри, а ярость продолжает восстанавливаться, да? Так, зелье брони. И парализушка. Зелье ярости. Отлично. Жесть, сложный. This creature looks a lot like the one who is attacking Hikmet and seems to be afflicted by the same disease. I'm certain that a human is behind this epidemic. These creatures wouldn't attack in such a coordinated manner if someone wasn't leading them. Заключил так заключил. Ну, может оно и так. Только пока нам от этого ни разу не легче. Так, ну сюда, наверное, большого смысла бежать нету, да? Сейчас, может, тут что-нибудь есть? А может и нет. Скорее всего, нет. Ладно, возвращаемся. Блин, вот этот самый потный товарищ. И винбар в него превратился. Ну, чисто за счет своей огромной подвижности. Если остальные хотя бы ходят по земле, их как-то можно нормально контрить. С этим прям все сложно. Меч Верховного Короля Винбара. Сундук. Даже есть сумка. Забытая волшебная сабля из Алясада. 536. Ну-ка, сейчас сравним их просто между собой. Забытая большая сабля из Алясада. Но она по-любому лучше. Даже при тех улучшениях, которые у меня сейчас стоят. Значит, соответственно, меч Верховного Короля, можно вообще от него избавиться. Хотя я из него почти ничего не получаю. А если продать? О, зато как выглядит. Смотри. Изогнутый меч. Класс. Ладно, тогда ты нас будешь дожидаться. Забытая сабля. Грустно, что не улучшить, конечно. Потому что сейчас она равнозначна тому, что и так у нас есть.
Ну, чуточку лучше, прям. Вообще, наверное, даже незаметно будет. Подожди, куда я побежал? Не в ту сторону. May the enlightened bless you. Только вот какой-то хитростью, если смотреть этих боссов побеждать. Ну, в принципе, оно и правильно, Your конечно. Eminence, I salute you. Sir de Sardet, what can I do for you? You are back. I hear there are no more attacks. Once again, your help was a blessing. Did our troops survive? There were some losses, but the outpost is still standing. And it's thanks to them that I was able to follow the creature's trail. The officer sent out a small party hoping that they would be able to solve the problem. Now that's a resourceful man. Did his initiative bear fruit? His men died, alas. But following their tracks led me to the creature who was leading the animals. It resembled a Nardaig Menaemon, a mountain guardian. But it seemed like it was sick. Its skin was covered in stains and ulcers, and its behavior was different from the other guardians I've met. Where could it have come from? And why did it send all these beasts after us? I don't know, but someone must be behind all this. These attacks are too coordinated and too complex to be the work of some creatures. You are a man of great ingenuity. I have no doubt that you will solve this mystery. At any rate, I am extremely grateful for the help you have given us. You're welcome. Anything else? I must leave you. Так, отлично. Теперь я и с этими дружу. Они мне тоже какой-то подгон в сундук дали. И... Ну и деньжат дали, и опыта. 32-й я сейчас. Недалеко до 33-го. Скорее бы до 5-го уровня ловкость качнуть. Так, обсудить тревожные новости с Константином. Ух. Чё-то мне это не нравится. Не знаете почему? Maybe light. May the enlightened always keep you in his divine blessing. Так, что положили? Так, забытая сабля, это у меня уже есть. Аркебуза офицера, это у меня уже было. Великая цепь Ордена Света. Are you seriously? Плотненный плащ из телемы. На кой? Ай, класс. Дают мне вещи для магов. Ребят, вы тупицы, вот, серьезно. Вы одни из самых больших тупиц, которых я знаю. Чуваку, который никакого отношения не имеет к магии, давать магические вещи. Гениус. Просто гениус. Так, а что у меня с отношениями? Смотри, со всеми дружба, кроме монетной стражи. Вообще со всеми. Только с Ваской любовь, а с монетной стражи подозрительность. Костян.
пришел тебя бить. Ну, по-любому он замешан. Я прям других вариантов вообще не вижу. Constantine, my dear cousin, I'm always happy to see you. What news do you bring? We managed to solve the problem of the attacks on San Mateus. Really? So, what was causing them? The city and its outposts were continuously being attacked by animals. These beasts were led by a large creature that strangely resembled a mountain guardian. This is the same creature which High King Vinbar turned into, isn't it? Exactly. Except it looked sick and it didn't act like the High King did. It was calling the animals around it, and it seemed like it was transferring its disease to them before making them attack. I have never seen anything like it. And there's more. Hikmet was in a similar situation. Do you remember? Of course. Don't tell me that a guardian was involved there as well. Yes. The governor was convinced that the attacks were led by the islanders. And yet they were being attacked as well. And it was by their side that I fought the creature. That time it was a Nardai Glenderman, a beach guardian. But it seemed just as sick. And it was also manipulating the animals to make them aggressive. So, it would be some kind of epidemic affecting the guardians. I don't see what we can do about it. Actually, I think you have already done what had to be done by eliminating those that were threatening our neighbors. Perhaps. But I'm certain there's more to it than a simple epidemic. These beasts attack in a coordinated fashion, which requires an intelligence that they don't have. You're exaggerating, dear cousin. The attacks you thought were coordinated may just have been coincidental. You may be right. But I can't help thinking that someone is behind all this. Do you really believe that a Denegad would want to take over the island? Cousin, you know how much I respect you, but frankly, this doesn't seem very coherent. But I see it's already quite late. If you'll excuse me, dear cousin. Regrettably, I must leave you. Where are you going? Not very far, rest assured. But I have a small personal matter to take care of, you see. Don't be concerned. There's absolutely no risk. Use the opportunity to take some rest. You've really performed miracles recently. See you later. But why would he leave like that? Guard, do you know where my cousin is going? Sorry, Your Excellency. His Highness didn't tell me anything. You are one of his bodyguards, aren't you? I am, Your Excellency. But recently it has been difficult to force His Highness to accept our presence. Recently? You mean this isn't the first time he's left without an escort? I'm sorry, Your Excellency. You better tell me everything. But Fine. I don't mean to be disrespectful towards him. But His Highness's behavior has been very peculiar recently. He sleeps very little and goes out alone almost every night. And it didn't occur to anyone that I should be informed? Well, His Highness had specifically ordered us not to tell you about it. Oh. And where does he go? I thought the days when he used to go from tavern to tavern were over. He doesn't go to taverns, Your Excellency. From what I know, he goes outside the city. Where could he go outside the city? I've no idea. We saw him going north. That's all I know. Listen, I understand this matter is putting you in a difficult situation. You were supposed to protect my cousin wherever he went, but he refused and ordered you to keep your mouth shut. But Constantine is not just my governor. He's my cousin. I'm worried about him. He's already been abducted once when leaving the city. So, if you know anything else... I don't really know where he's going, Your Excellency. But I think I know where you could find out. When he doesn't leave the palace, he stays in his office for hours. He writes so much down in there that he could fill entire books. Here, I have the key. Take it. I hope you find His Highness and manage to make him see reason. I don't like this at all. What could he be doing outside every night? Ever since he became Oral Manawi, he has become even stranger than he was before. I'm starting to believe that the revelations of Enon Miel Frictaman had some truth to them. Let's rummage through his papers. We may find a clue. Давай посмотрим.
Страница из дневника Константина. Какая сила! Я чувствую себя всемогущим. Мои предположения подтвердились. Связь, которую установил Катасах, меня исцелила, а новые связи, которые создал я сам, превратили меня в Бога. Скоро мне подчинится весь остров, если только никто не помешает. Ночью группа островитян-изгоев видела, как я проходил по Квенвару. Если они кому-нибудь об этом расскажут, все пойдет прахом. Сегодня постараюсь от них избавиться. Так, нам нужно в Квенвар. Глубины безумия. Слушай, это, по-моему, это дань почести этому Лавкрафту. Только у него «Хребты безумия», по-моему, называлось произведение. Покупка. Золотое самое лучшее. Я думал, фиолетовое самое клевое. Ладно. Так. Шляпы. Нет, подожди. Что я делал? Продать хотел. Великая цепь Ордена Света. Не, бесспорно, вещь хорошая, но серьезно. It can't be easy to discover that your cousin has descended into madness. But we can't let him kill these people simply because he's afraid they might have seen him. И тут снова что-то не, слава богу. May the trees on your road always bear fruit. Да, и вам тоже. You saved us. These beasts would have torn us to shreds. These animals were strange, as if they were enraged. Thanks again, Renaigse. I'm glad I could help you. And perhaps you can do me a favor in return. I'm looking for a young man, a Renaigse, but he looks a bit like an Onol Manawi. Someone like you? In some ways. But his marks are different, darker. He's talking about the crazy Donegat. Indeed, Так. that might be him. Они уже знают, о ком я говорю. We see him passing by around nightfall, but we don't know where he's going. He walks along the path, often followed by some beasts. He has a sinister look in his eyes. He scares me. So we stay hidden. And you do well to hide. I think he's the one who sent these animals to attack you. Do you have any idea how I could figure out where he's going? He could hide in the old house. He would see him passing by and could follow, couldn't he? You're right. If you take this path to the right, you'll reach an abandoned house. You can hide there. And from up there, you will be able to see the path perfectly. Thank you. You've been a great help. And stay hidden. You may still be in danger. Be prudent, Onol Manawi. You're very isolated here. Why live so far from a village? It's a long story. Matir, will you tell him? When I was young, I got engaged to a young man, but he wasn't my Minundanem. I thought he was, but I was wrong. And one day, I met the one I would love for all my life. As I had broken my engagement, we were exiled. So, our parents came to settle here. They built this house, and we were born. There. Now you know the whole story. Do you want to know anything else? I'll leave you alone. Qua awalem seg. Спасибо.
Куда он ходит-то? А, ну я ж тут был уже, я вон тут прибегал. Эй? А как я сюда попаду? А, вот как. Спрятали. Да, точно, я тут уже бегал. We can't be seen from the path. Let's wait here to see where Constantine goes. Look, he's coming. Так, сейчас будет стелс. Да? Нет, стелса не будет. Так. Открыл проход. Но я же тут уже был в этом проходе, нет? Так, у нас еще и время скоро будет заканчиваться. Ладно, давайте пройдем хоть это до конца. Интересно же. Только что тут стоял, потом бах, телепортнулся. При моем приближении. Только не говори, что ты сейчас воскресишь его, а? Пожалуйста. Увы, врага еще больше стали. Constantine, what are you doing? Cousin! You're here! I would have preferred that you learn all of this another way. To be able to reveal everything to you in better circumstances. But whatever power we earn, there are some things that escape us. I have no idea what you're talking about, but what are you doing here? I seem monstrous to you. I am well aware of that. But I promise to explain everything when the moment is right. Then you will understand. You will see. The temptation is so great to share all with you right now. You have done so much for me. You have given me so much. I haven't forgotten, believe me. But I still have more to do. Forgive me and have patience. Hold them back. But do not kill him for anything in the world. Constantine, come. Оскверненный. Так, действие. Перекат. Вот. Ладно. Дрянь такая.
the only explanation. Зелье, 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 зелье. Нафиг. Не прошли зря бессонные ночи в Dark Souls. Yes, but I don't understand. What he wants: eternity, strength, power. Ну да, иначе почему на Вселенную никто не напал? It is what they all want. Those who take without looking beyond themselves, like all those from the faraway lands. He wasn't like that. He couldn't care less about all that. Then it is the sickness, the brevity of his existence that terrified him to the point it changed who he is. You must stop him. Each time that he bonds, he destroys me a little more. And with me, the hope for a cure. And now it's my heart, my most sacred sanctuary that he covets. Этого нельзя допустить явно. Ладно, я согласен. The consequence of his folly, yes. Believe me, there is no other solution. Stop him, flesh of my earth, or there will be nothing left to save. I still can't believe this. I understand what you feel. I have trouble believing it myself, but enon mil frechtaman never lies. We need to stop your cousin by any means possible. We must learn more if we want to understand his plans and prepare against them. This hiding place he was talking about in his notes. We must find it. Your cousin's insane, but he's not an idiot. He must have warned his personal guard about us. You're right. We'll need to be careful. Being careful will not be enough. We'll need an army. It's true that at the rate he's gathering his creatures, we'll need allies. The natives will likely help us, and the Admiral may listen too. We should also be able to count on Sieglinde. Her troops will be all the more welcome.
And of course, we can also go and find the Mother Cardinal, as well as Governor Burren. What an absurd project. On the continent, they would brand us crazy, but not here. On an island where everything is possible, and all folly is accepted. Let us go. We need to put an end to all of this. Торговое содружество, вражда. Рыба гниет с головы. Класс. Вместе за Тирфради. Эти убежища Константина. Так. Островитян, нафтов. Ну, монетная стража меня пошлет, скорее всего. Мостовой альянс, телема. Ну, в принципе, все эти должны мне помочь как-то. Талант, харизма мне, в принципе, хватает. Энергичность. Наука. Ремесло, интуиция 2. Взлом 2. Наверное, науку можно, да, качнуть. Навыки. Так. Ну и что, будем заканчивать на сегодня? А где лут-то с хранителя? Стилет фехтовальщика. А, вот он. Прикольно, вот так хлоп. И я стал врагом. Для своей же страны. Стилет. Да нафиг он мне. Вообще без надобности. В принципе, со всеми дружба, кроме монетной стражи. Со всеми прям тишь да гладь. What brings you here, Honor? I came to ask for your help in stopping my cousin, Dukas. Did you hear about the attacks of creatures led by strange guardians throughout the island? Yes, Darren sent a messenger to tell me about it. My cousin was sick, and to cure him, Katasak used the bonding ritual on him. But the power he received from it made him mad, and he started bonding himself in other places. He transformed his guardians each time, and used them to attack those he considers to be his rivals. What you're telling me is terrifying. Katasak and Devoshtire should never have Ну, bonded. Катасак, да, конечно, дал жару. Cousin is breaking the balance. He's consuming and will only want to consume more. Indeed. Enonmil Frichtemann warned me that Constantine was now targeting the sanctuary at the heart of the island. I cannot fight him alone. I need allies. I intend to go and find the other factions and ask for their support. But I also need your people. Because we must all stand together to stop the threat that is weighing on the island. Your will to create an alliance between all the peoples on this island is wise and noble. And the call of Enonmil Frichtemann cannot remain unanswered. We will be by your side in the battle. I am not a fighter, but Dedra will lead our warriors. And I would also like for you to take this weapon. I pray it will be useful in the fight that is coming. Thank you, Dukas. Don't thank me. You managed to earn my people's trust. And you fight for a cause that affects us all. May the earth support each of your steps. And may the volcano give you its strength.
I must admit that I expected Dunkus to be more angered when he learned what Constantine had done. He's a sage amongst sages, even amongst the Donegada. Enon Mir Flichtemann speaks in his ear. I think Это хорошо. he knew what was happening, even before we came to see him. That confirms it. I made the right choice. Teofradi couldn't have a better High King. Неплохо, неплохо. Но не для меня. Так, что у нас по итогу получается? Торговое содружество подозрительность, смертная стража подозрительность. Ну не вражда, смотри. Ну ладно, давайте заканчивать. В принципе, как я и думал, что тут явно несовпадение, и во всем как-то в любом случае замешан Константин. И все, что происходило на острове, это явно его рук дело. Катасах немного тупанул, что решил его связать с островом. И теперь Константин забирает силу у этого острова, подчиняет себе хранителей, и они нападают на всех, кроме новой сирены, чтобы он тут один был. Ну и типа только новая сирена была на острове, и все, и больше никого не было. Да и то под вопросом. Думаю, если бы он, когда он победит, ну как он думает, что когда он победит, он бы избавился и от всех из новой сирены и стал бы тут вообще самым-самым главным божеством. Такие дела. Ладно, надеюсь, вам понравилось и было интересно. Сегодня действительно было интересно. Много боссов били и что-то еще хорошего сделали. Ну, может, не очень прям и совсем хорошего, но кое-что сделали. Как бы там ни было, спасибо, что смотрели. Надеюсь, вам понравилось. Как всегда, жмите лайки, подписывайтесь на канал и увидимся с вами на новых стримах и новых видосах. Всем удачи и до связи. Пока. Эх, ну что ж ты, Константин. Обидно даже.